Helo, fi'n ôl. Ni'n mynd i wneud sesiwn cloi gyda pwysau heddi ar gyfer ran ucha'r corff. Chi angen dŵr a chi hefyd angen 2 tin. 2 tin. Right, ni'n mynd i dechrau trwy twymo lan. Mae hefyd gen i cadau. Chi'n mynd i twymo lan? Codwch y coesau. Mae hwn yn dwysedd isel. Gallwch chi wneud hwn yn y tŷ, neu tu fas. Fi yn yr haul yn wneud y mwyaf o'r tywydd. Camau yn yr unfan te. Gallwch chi teimlo bach yn fwy dwym nawr. A dyma ni, cadair. Os chi ar cadair, ar y gegin, neu y tŷ neu falle ar seti yn y lolfa, newch yn siŵr chi'n eistedd. Gallwch cefn yn syth. A'r coesau 90 gradd. Peidiwch sefyll lan yn gryf. Iawn, chi'n mynd i dechrau gyda coesau yn uchel yn yr awyr a chi'n mynd i tynnu nhw lawr. Am 10. Chi sy'n rheoli. Chi'ch gwneud y rhy gloi. Da iawn. Dyna'r gweithgaredd 1. Ni'n mynd i ailadrodd nes ymlaen. Sgwt ymlaen i blaen y cadair os gwelwch yn dda. Dangos. Said fyw. Mae breichiau yn mynd i plygu gyda'r pwys yn symud tuag at y corff. Drwy breth gyda'i gilydd. Am 10. Plygwch panelyn. Cyrliadau y deuben yw hwn. Bicep y deuben. Da iawn. Chi sy'n rheoli y cyflymder. Gwych. Gweithgaredd nesaf. 1 tin ar y tro. Mae'n mynd i ddod tu ôl y pen a sythu lan. Tu ôl y pen a sythu. Peidiwch bwrw cefn eich pen. Byddwch yn ofalus. Mae'n edrych fel hyn. Da iawn. Fan hyn, ni'n defnyddio 3 pen. Ffordd gwahanol i weithio'r breichiau. Mae hwn fel wneud y dipiau. Dipiau ar y llawr, neu pwysau yn eistedd. Da iawn chi. Cofiwch, newydd, ond cofiwch, does dim rhaid bod chi'n eistedd bob tro. Gallwch chi fod yn sefyll yn neud hwn. Ardderchog, da iawn chi. A'r pedwerydd gweithgaredd yw'r pecs. Pecs yw'r breast. A ni'n mynd i dod â'r pwys o'r tu fas i'r tu fewn. Iawn? So, daliwch y pwys so chi'n gallu gweld y diwedd. A chi'n dod â nhw at y gilydd gyda'r panelyn yn cael a nôl mas. Cofiwch cael cefn yn hollol syth. Dyn ni ddim moyn plygu drosodd. Ni'n gweithio hefyd craidd, sef y bola, yr abs. Hwna sy'n cadw'r top y corff yn gryf, yn ogystal a sgwydau, a'r pecs fan hyn. A'r ddechog. Ar ben.
Arbennig. Oce, ewn ni nôl nawr i'r dechrau. Felly chi'n neud y tyniadau i lawr. 10. Gadewch chi trio cyflymu nawr. 2. Nawr bod chi'n gwybod beth chi'n neud. 3. Rightio, squeeze y cefn. Da iawn. 6. Ardderchog, ti wedi gwneud yn barod. Deiben. Cyliadau y deiben. Pan y ffordd yna? Deg wedi wneud yn barod. Lan yn ni nawr ar gyfer y llifen. Lan. Naw. 10 ar ochr arall. Tio, plygu i sathi. Plygu i sathi. 8, 9, 10. Da iawn. Ni'n mynd i trio'r gweithgaredd yna. Gyda 2 braith gyda'i gilydd. Barod. O plygu i sathi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da iawn. Chi'n barod? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da iawn. Arbennig. Siwr? A ni'n mynd i fynd am y round 3. Arbennig. Barod. Ganw lan. 10 yn mynd lawr. 8, 7, 5 i mynd. 3, 2, 1. Cyliadau. Da iawn, fi'n mynd i wneud 3 pen gyda'i gilydd, oce? 2 braith gyda'i gilydd. Wych. 9, 10. Un ymarfer i fynd. Barod. Ardderchog pawb. Yn amlwg, os oes pwysau mewn trwm gyda chi, defnyddiwch reina tro nesa. Gwych! Hyflu fel chi! Hoi!